Mae'r fideo yma am ddangos chydig bach o hunanofal drwy adweitheg i'r gwyneb gan ganolbwyntio fwy ar symptomau yr menopos. Felly, os da chi isio dod o hyd i lwyd D, a honno ella di bod yn yr rhewgell neu'r oergell, fel bod hi'n neis ac yn oer, mae'r sensation yn mynd i fod chydig bach yn well i chi. Pan gewch chi gyfle fel ben eich hun, mewn lle bach tawel, dilynwch fi. Dwi eisiau chi gychwyn efo cefn y llwy ar eich talcen. Gewch eich llygyd. Clirio'r meddwl. Dwi eisiau chi fod fan hyn rhyw hanner munud. Sylwi ar eich anadlu, a'r oerni'r llwy. Yna, gweithio rhwng yr eiliau. Efo'r symudiad yma, 7 gwaith. A wedyn i orffen o gwmpas y gên, eto 7 gwaith.